Pasta sute bresaola codeghini, pasta sute bresaola codeghini. Ciamba wamba, nono, do partie in casa nel giro de 7 giorni, eh? O masa o masa poco. Tasi, tasi, no sta gnanca a dirla chela parola lì che me vien nervoso. Quale parola, nono? Go dito poco. No, te ga dito masa. Te ghe reson, scusa, nono. Varda, se ghe ripenso anca mi, varda, me vien nervoso. Beh, dai, su che stasera bisogna vinser. Speremo, varda, cusì almanco i le finise de far procesi dopo solo do partie. Te ghe reson, nono, l'è presto par dar giudisi. Secondo mi, varda, i fa fadiga parché i se conose da poco e gh'è tanti stranieri. Te sè, no i se capise mia ben. E sa vol dir? Anca mi e to nona no se capemo mia ben. E sì che no l'è mia straniera, e se conosemo da na vita. No, no. Chantal! Chantal! Ma parlo arabo! Ti ho detto di lasciare stare il cuscino di quel vecchiotto lì che ci deve posare le culate! Chantal, ma capisci quello che ti dico o te lo devo dire in zingaro? Ehi, sei un butino pieno di schei e vuoi mandare una cartolina a Chantal con scritto "I love Chantal"? Scaricati Iscrivito, la nuova applicazione per iPhone e Android. L'è a gratis, paghi solo se la usi. Con 1,48 euro spedisci una cartolina vera, di carta, con bolle e tutto, e dopo 2 giorni la riceve Chantal, o sua mare, insomma.